Sanmayın ki bu zafer benim zaferimdir. Bu zafer hepimizin zaferidir. Allahu Ekber! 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 Bu zafer beklediğimiz şafağın habercisidir. Muhakkak ki Allah'ın vaadi yakındır. Bize düşen bu vaadi savunmaktır. Bu kavga hak ile batılın kavgasıdır. Şimdi burada hepinizin gözleri önünde haykırıyorum. Zafer Allah'ındır. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bizler bu zafer için yaşar, bu zafer için şehit oluruz. Allahu Ekber! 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 Bu topraklarda mezarlarınız bile olmayacak. Cihan İmparatorluğu'nun önünde yok olup gideceksiniz. Avratlarınızın döşeğine kadar gireceğiz. Halklarınızın kanıyla sulayacağız toprağı. Kardeşlerim, durun! Beylerim, durun! Bu kefeleye cevabı inşallah yarın vereceğiz. Götürün bunu kafesli çadıra. Ulan nerede kaldı? Çoktan durmuş olması lazımdı. Acele etme Ulu Bilge. Noyan zaferle dönecektir. Sen neden Noyan'ın yanımda değilsin? Yanındaydım. Lakin beni geri yolladı. Sen mağaraya dön dedi. Hamza'yı komutan belleyip askerlerin başına koymuş. Asın. İyi konuşursun akıllı olan. Oban seninle iftihar eder. Lakin çok da mağrur olmayasın. İpler senin elindedir ama daha son söz söylenmemiştir.